Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Dari jawatan kuasa masjid ni ya, tuan-tuan imam, pegawai syarab, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, ya bagi lagi kita hidayah taufik untuk terus ya beribadah. Ya alhamdulillah, ini nikmat yang besar. Alhamdulillah atas nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Kita mengalukan ketibaan pengerusi masjid kita, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum ya. Baik, tuan-tuan, puan-puan sekalian, ya nikmat yang besar selepas daripada nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah kita orang beriman, orang Islam. Kalau tidak, di mana kita hari ini? Di mana kita masa ini? Nikmat iman dan Islam. Kemudian nikmat hidayah dan taufik. Allah bagi kita hidayah sehingga boleh bangun tadi pagi. Tuan-tuan sekalian, Allah gerakkan hati kita untuk beribadah. Kemudian taufik itu Allah jadikan kekuatan. Ada orang nak datang, ya, tetapi tak ada kekuatan, dia sakit, dia ada masalah dan yang lain-lain. Oleh karena itulah hidayah taufik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang besar. Ya, wa ma taufiqi illa billah. Nabi Syuaib alaihi salam dia berkata tidak ada taufik melainkan dengan Allah, illa billah. Allah yang bagi hidayah dan taufik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di pagi hari ini sebagaimana biasa tajuknya ialah al-fawaid. Beberapa faedah. Al-fawaid, beberapa faedah. Ya, maqtu'at ya minal ayat al-Qur'aniyah wal hadisin nabawiyah wal aqwalil ulama.
potongan ayat ataupun kutipan daripada ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW dan perkataan ulama. Mudah-mudahan boleh kita amalkan dan tidak membosankan sebab dia bukan satu tajuk, macam-macam yang Allah bukakan kepada kita dengarkanlah. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kita mulakan dengan ayat Al-Quran. Tajuknya jangan makan daging saudaramu. La ta'kul lahma akhika. Kita semua bersaudara. Janganlah makan daging saudara. Tuan-tuan sekalian, jangan makan daging saudara kita. Ada orang makan daging saudaranya. Dalam Al-Quran ada disebut. Kita tidak perasan saja. La ta'kul lahma akhika. Janganlah engkau makan daging saudaramu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Sebenarnya tuan-tuan sekalian, mengumpat itu adalah seolah-olah memakan daging saudara kita. Allah, hari-hari kita buat. Memakan daging saudara. Apa itu mengumpat? Mengumpat itu dzikru akhika bil ghaibi bima yaqra. Menyebutkan saudara kita yang tidak hadir bersama kita dengan keadaan yang perkara yang tidak baik. Ada saudara kita yang tidak hadir di sini, si anu itu begini, si anu itu begini. Sekiranya dia dengar, dia akan marah, maka itu disebut namanya ghibah atau disebut namanya mengumpat. Seolah-olah kita makan daging dia. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Firman Allah Subhanahu wa taala, kita dapat ayatnya, jadi janganlah mengumpat setengah kamu akan setengahnya. Biarlah satu orang di antara kita jangan mengumpat saudara yang lain. Adakah suka salah seorang kamu untuk memakan daging saudaranya yang sudah mati? Saudara kita adik-beradik, dia sudah mati. Kemudian sanggupkah kita memakan dagingnya? Tuhan kata fakarihtumu, maka hendaklah kamu benci. Hendaklah kamu tidak suka perkara itu. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Takutlah kepada Allah, kamu takut sesungguhnya Allah Maha menerima taubat dan Maha penyayang. Kalau kita dah buat, maka taubatlah, jangan buat lagi. Salah satu daripadanya tuan-tuan puan sekalian, apabila kita mengumpat satu orang, maka pahala kita mengalir kepadanya. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, ada satu orang alim, ada orang mengadu kepadanya, siapa katanya selalu mengumpat kamu, dikatakan kamu macam-macam. Maka dia pergi ke belakang ke dalam rumahnya, dia ambil hadiah, katanya bagi dia ini hadiah daripadaku karena dia bagi aku pahala amalnya. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, hingga orang itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah kita bagi dia daripada pahala amal kita. Dan sebenarnya orang yang paling layak dapat pahala amal kita, ibu kita, ibu bapa kita. Tapi biasanya orang dia tidak mau mengumpat ibu bapanya, mengumpat orang lain. Boleh tuan-tuan sekalian, saya ulang balik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Janganlah mengumpat setengah kamu akan setengahnya. Adakah suka salah seorang kamu memakan daging saudaranya yang sudah mati? Maka kamu bencilah dan takutlah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah itu Maha menerima taubat lagi Maha pengasih penyayang. Teman-teman sekalian, kita bertobatlah. Jangan kita buat perkara ini dan karena akibatnya sangat besar. Imamul Auza'i dia berkata, sami'tu Yahya ibni Abi Katsirin yaqul. Tuan-tuan, apalagi orang yang berpuasa. Allah, puasa sunat kah, puasa wajib kah? Kata yasumur rajulu 'anil halali thayyib wa yuftiru 'anil haramil khabith lahma akhihi yani iqtiyabahu. Katanya orang yang berpuasa dia tidak makan yang halal, sebenarnya boleh makan. Umpamanya puasa sunat kan, Isnin Khamis itu dia boleh makan yang halal. Tetapi katanya dalam dia berpuasa itu dia makan yang haram. Itu katanya dia mengumpat saudaranya.
maka janganlah dibuat begitu. Boleh tuan-tuan sekalian, insya-Allah. Ya, orang yang biasa, insya-Allah mudah-mudahan kita orang yang puasa Isnin, Khamis, apabila kita puasa kita pastikan kita tidak mengumpat. Tidak mengumpat. Barakallahu fikum. Karena kita tak makan dan tidak minum yang halal, tapi kita makan yang apa namanya? Yang ya makan yang haram. Barakallahu fikum. Itu ayat Quran, dan kita tengok yang lain-lain pula. Tuan-tuan puas sekalian, ada amalan-amalan amalun tu'adilu qiyamil lail. Ini hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal-amal dia menyamai seperti qiyamul lail. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, bukan senang nak qiyamul lail. Sembahyang 2 rakaat di tengah malam itu bukan senang. Semuanya hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada amalan-amalan yang boleh kita buat seolah-olah kita qiyamul lail. Ini perlunya kita dengar hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalul tu'adilu qiyamal lail. Amal-amal yang menyamai seolah-olah kita qiyamul lail. Katanya salah satu daripadanya ada usolatil isya'i wal fajri fi jamaah, menunaikan salat isya dan juga sembahyang subuh dalam berjamaah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shallal isya'a fi jama'atin fa ka'annama qama nisfal laili. Wa man shalla subha fi jama'atin fa ka'annama shallal laila kullahu. Hadis riwayat Muslim, hadis yang sahih. Nah, nombor hadisnya 656. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sembahyang Isya berjamaah. Oh, masya-Allah. Barangkali semua banyak yang sudah tahu ini. Kalau sudah buat maka kekalkanlah, kalau yang belum buat maka amalkanlah. Siapa yang solat Isya dengan berjamaah seolah-olah dia qiyamul lail setengah malam. Masya-Allah. Kalau sembahyang Isya itu kita ikut berjamaah, ya dah seolah-olah qiyamul lail setengah malam. Wa man shalla subha fi jama'atin, orang yang sembahyang subuh berjamaah seolah-olah dia sembahyang malam seluruh sepanjang malam. Masya-Allah. Ya, untung tahniah kepada saudara-saudara kita semua yang ikut sembahyang subuh berjamaah tadi, seolah-olah kita qiyamul lail sepanjang malam itu. Oh, qiyamul lail sepanjang malam. Kalau sembahyang Isya setengah malam. Dan ini dua sembahyang ini yang sangat berat bagi orang munafik. Ya, sedangkan pahalanya begitu disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang datang sembahyang berjamaah, sembahyang subuh dan sembahyang Isya, ya, dia dapat seolah-olah qiyamul lail 1/2 malam. Masya-Allah, 1 malam penuh tambah dengan setengah. Tuan-tuan puas sekalian, yang eloknya qiyamul lail pun buat juga. Sekurang-kurangnya dah 2 rakaat. Kalaupun tidak, dia sudah dapat seolah-olah dia qiyamul lail 1 malam ataupun setengah malam sembahyang Isya dan sembahyang subuh dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, kalau tidak ada lagi hadis yang lain, ya, kita ingat ini. Ya, qira'atu mi'ata ayatin fil laili. Ya, kalau boleh baca 100 ayat pada waktu malam. Orang yang membaca 100 ayat, ya, tuan-tuan puan, dalam setengah juzuk itu barangkali, tuan-tuan puan sekalian, man qara'a bi mi'ati ayatin fil lailatin kutiba lahu qunutu lailatin. Orang yang membaca 100 ayat pada waktu malam, maka dituliskan baginya seolah-olah dia qiyamul lail 1 malam itu. Qunutu lailatin, berdiri pada malam itu. Ya, hadis yang sahih. Berapa? 100 ayat. 100 ayat. Boleh tuan-tuan sekalian? Seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kita baca Al-Quran. Kalau dapat 100 ayat seolah-olah kita qiyamul lail sepanjang malam itu. Oh, Allah. Barakallah. Baik. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Yang pertama dari sembahyang subuh dan sembahyang Isya. Ya, yang ini pula baca 100 ayat. Ada lagi tuan-tuan puan sekalian, ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, 4 raka'atin qabla az-zuhri ya'dil nabi salati sahari. Sabda hadis hasan sahihul jami'. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 rakaat sebelum zuhur. 4 rakaat sebelum zuhur dia menyamai sembahyang di waktu sahur. Sembahyang malam itu, masya-Allah. Berapa rakaat? 4 rakaat sebelum zuhur. Ya, biasanya orang buat 2 rakaat.
Ya, sekarang buatlah 4 rakaat. 4 rakaat sebelum zuhur. Sama ada 2 rakaat, terus buat 4 rakaat. Oh, Masya Allah. Itu menempati apa? Yang waktu sembahyang itu seolah-olah kita sembahyang di waktu sahur. Sembahyang malam lah. Oh, Masya Allah. Ini hebatnya yang datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dia masuk daripada 12 rakaat yang disebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang sembahyang ya, setiap hari 12 rakaat, dia dapat istana di dalam surga. Nah, kita tengok. Yang pertama 4 rakaat sebelum zuhur. 4. Kita hitung sama. 2 rakaat selepas zuhur. Berapa? 6. Kemudian 2 rakaat selepas maghrib. Berapa? 8. Kemudian 2 rakaat selepas isya. 10. Dan 2 rakaat sebelum subuh. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Saya ulang balik, 4 rakaat sebelum zuhur. Ya. 2 rakaat selepas zuhur. 6. Kemudian 2 rakaat selepas maghrib. 8. 2 rakaat selepas isya. 10. 2 rakaat sebelum subuh. Masya Allah. Kalau tiap hari dia buat begitu, insya Allah ya seumur hidup dia, maka Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. Kita seolah-olah kita menabung ini. Menabungnya. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Saya ulang balik, 4 rakaat sebelum zuhur dia menyamai sembahyang di waktu sahur. Waktu malam lah. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puas sekalian, ya ini orang yang pergi menjaga sempadan. Ya, nampaknya kalau ada orang yang dia pergi menjaga sempadan, yang ditugaskan menjaga sempadan, ya sempadan negara, ya antara orang Islam, negara Islam dengan negara kafir itu, supaya orang kafir jangan kacau negara Islam, maka ada disebut kelebihannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ribatu yaumin wa lailatin khairum min siyami syahrin wa qiyamihi. Wa immata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu wa ujri alaihi rizquhu wa amanal fatwa wa aminal fattan. Sebaik-baik saat berjaga atau menjaga satu hari, satu malam, ya sempadan itu lebih baik daripada puasa 1 bulan dan qiyamnya. Tengok ya tuan-tuan puan sekalian, dan sekiranya dia mati dalam bertugas itu menjaga sempadan, ya maka amalnya senantiasa terus mengalir kepadanya. Ya barakallahu fikum. Allah selamatkan dia daripada fitnah. Ini disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Ada lagi. Ya, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, man qara'a bil ayatain min akhir suratul Baqarah fi lailatin kafatahu. Ya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dalam Sahih Bukhari. Ya, nomor hadisnya 5009. Siapa yang membaca 2 ayat daripada akhir suratul Baqarah pada waktu malam, maka mencukupinya. Tuan-tuan puan sekalian, mencukupi ada dikatakan insya-Allah kafatahu itu maknanya Allah selamatkan dia daripada perkara-perkara yang ditakutkan pada malam itu. Satu lagi pula, cukup kalau dia tak qiyamul lail pun Allah bagi dia seolah-olah dia qiyamul lail. Masya-Allah. Kafatahu. 2 ayat akhir suratul Baqarah daripada Amanar Rasul. Amanar Rasul itu jangan lupa tuan-tuan puan sekalian, ya. Kalau kita sebelum tidur itu boleh baca atau malam kita, daripada Amanar Rasul sampai pada akhir itu, akhir suratul Baqarah. Kita baca sama. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar Rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Satu ayat lagi.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ibnu Mas'ud apabila dia baca ayat ini dia kata amin. Kita baca sama amin. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membaca dua ayat daripada akhir suratul Baqarah pada malam, pada waktu malam, kafatahu, ya kalau diartikan kafatahu dua maknanya. Satu, Allah selamatkan dia daripada perkara-perkara yang tidak disukai. Allah jaga dia. Yang keduanya, mencukupkan dia untuk qiyamul lail. Seolah-olah dia qiyamul lail sepanjang malam itu. Oh, Masya Allah. Ya, siapa yang belum mengamalkannya, amalkanlah. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Satu lagi pula, kalau sudah amalkan teruskanlah. Mudah-mudahan. Ya, dua faedahnya. Satu untuk keselamatan, satu lagi untuk seolah-olah kita qiyamul lail sepanjang malam itu. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum, barakallahu. Tengok berapa perkara yang sudah kita dengar yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan sekalian, ya ada lagi tuan-tuan sekalian, ada disebutkan as-sa'i 'alal armalah wal miskini kal mujahidi fi sabilillah awil qa'imil laili as-sa'imin nahar. Ya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang memberi pertolongan kepada janda-janda. Allah, janda-janda suaminya tidak ada, apalagi ada pula anak yatim. Ya, sa'i 'alal armalah. Ya, orang yang memberi pertolongan, dia berusaha. Ia berusaha untuk memberi pertolongan kepada janda-janda dan orang-orang yang miskin. Orang-orang yang miskin seperti orang yang berjihad fisabilillah itu. Orang yang berjihad fisabilillah ataupun seolah-olah orang yang qiyamul lail, ya, sepanjang malam dan seolah-olah dia puasa sepanjang hari. Oh, Masya Allah. Disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. 3 perkara disebut Nabi. Yang pertama, ya, memberi pertolongan kepada janda-janda dan miskin, orang janda dan miskin. Ya, kemudian, ya, 2 perkara ini disebut Nabi seperti orang yang berjihad fisabilillah dan juga orang yang berdiri qiyamul lail sepanjang malam dan juga seolah-olah dia puasa sepanjang hari. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, ada lagi disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlak yang baik. Oh, Masya Allah. Rupanya ada perkara-perkara yang kita buat, kalau kita buat seolah-olah kita qiyamul lail. Kita ingat qiyamul lail itu mesti bangun tengah malam berdiri untuk salat. Tapi rupanya ada perkara-perkara yang pahalanya sama seperti orang yang qiyamul lail. Ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yudriku bi husnil khuluqi darajati qa'imil laili wa sha'imin nahar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang beriman, sesungguhnya dia mendapati dengan akhlak yang baik darjat, dia pangkat, dia seperti dia qiyamul lail dan puasa di siang hari. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, saya orang beriman. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, orang beriman. Kita orang beriman. Kita boleh dapat pahala qiyamul lail dan puasa imun nahar, puasa di siang hari, kalau kita buat akhlak yang baik. Oh, Masya Allah. Barakallah. Dan yang paling banyak orang masuk ke surga disebabkan karena takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Boleh tuan-tuan sekalian? Allah. Kalau seorang itu baik dengan Tuhan, tapi akhlak tidak ada, Tuhan tak terima. Tengok 2 ibu bapa.
Ya, dia sangat baik dengan solatnya sangat bagus, ibadahnya sangat bagus, tapi dia durhaka kepada dua ibu bapa, Tuhan tak terima. Itu hebatnya husnul khuluq dalam Islam. Barakallahu fikum. Jadi bagaimana itu akhlak yang baik? Contohilah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kalau semua yang kita baca tadi itu tak boleh buat, ada satu cara lagi. Masya Allah, tuan-tuan puan ini luar biasa hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niatkan saja. Kita nak tidur, kita berniat. Insya Allah, saya bangun nanti tengah malam untuk sembahyang. Oh, Masya Allah. Tiba-tiba dah bangun dah, azan dah. Apa lagi? Masya Allah. Allah bagi pahala sih. Masya Allah. Ini ilmunya. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita baca hadisnya. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya, tajuknya ialah amalun tu'adilu qiyamal laili. Amalan yang menyamai qiyamul lail. Antanwiya qiyamal laili qabla naumi. Katanya engkau berniat untuk qiyamul lail sebelum tidur. Oh. Hebatnya ya kemuliaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum tidur dia berniat, ya Allah, nanti saya akan bangun ini untuk sembahyang sekurang-kurangnya 2 rakaat. Tapi dia bangun sudah azan, bagaimana nak buat? Tak ada lagi lah. Allah bagi dia pahala seolah-olah dia qiyamul lail. Ayat. Man ata firasyahu wa huwa yanwi ayyakuma yusalli minal laili faghalabathu ainuhu hatta yusbiha hatta kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu ya sadaqatan alaihi mir rabbih. Oh. Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mendatangi tempat tidurnya, mendatangi tempat tidur baringlah, nak tidur. Ya, kita semua kita nak tidur itu kita ya mendatangi tempat tidur kita. Ya, barakallah, kita nak tidur sedangkan dia berniat untuk qiyam, untuk berdiri sembahyang ya pada waktu malam. Ya Tuhan kata insya-Allah ya nanti saya bangun saya akan ya berdiri untuk salat. Faghalabathu ainuhu, maka ya dia dikalahkan oleh matanya. Tak bangun. Allah. Ya, tak bangun, tak boleh bangun. Mungkin ada sesuatu lah, banyak sangat makan kah? Atau ya macam-macam. Tuan-tuan, faghalabathu ainuhu, kalau orang Arab dia kata matanya mengalahkan dia. Sehinggalah pagi. Allah. Maka dituliskan baginya apa yang dia niatkan. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, ini jangan lupa. Kalau semua yang kita katakan tadi tak boleh, apabila kita sudah baring di tempat baringan kita, ya kita berniat, insya-Allah nanti malam saya akan bangun untuk solat. Ya, maka kalau dia tidak terbangun, jangan lupa dia tidak terbangun, maka Allah tuliskan baginya apa yang dia niatkan tadi. Tapi janganlah akali Tuhan, dah bangunlah tapi tidur balik. Kalau sudah bangun, teruskan. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fiikum wa barak. Dan di ujung hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa kana naumuhu shadaqatan alaihi rabbi." Tidurnya itu biarpun dia tidak bangun tadi, Allah jadikan baginya sedekah daripada Tuhan. Allah jadikan baginya sedekah. Tengok Tuhan bagi, dia tak buat apa-apa pun. Ya, tapi dengan niat saja. Allah bagi dia sedekah daripada Allah Subhanahu wa taala dapat pahala. Saya ulang balik sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ata firasyahu wa huwa yanwi ayyakuma yusalli minal laili faghalabathu ainuhu hatta yusbiha kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu shadaqatan alaihi mir rabbi." Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mendatangi tempat tidurnya dan dia berniat untuk berdiri qiyamul lail, untuk sembahyang
di waktu malam, maka dia tak bangun, dia tertidur terus sehinggalah pagi Allah tuliskan baginya apa yang dia niatkan, dan adalah tidurnya itu adalah dikira sedekah baginya daripada Tuhannya. Kalau dia tidak buat pun, tapi Allah bagi pahala seolah-olah sedekah daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum, macam-macam disebut. Ya, barakallahu fi. Ya. Walau bagaimanapun kalau kita buat apa namanya, perkara-perkara yang disebut Nabi tadi itu, jaga lidah. Ikhfaz lisanak. Sabda Nabi kata Umar ibni Abdul Aziz. Ini bukan hadis Nabi. Tuan-tuan sekalian, di perkataan ulama. Umar ibni Abdul Aziz, ya, seorang pemimpin yang sangat adil, tuan khalifah yang sangat adil, tuan-tuan sekalian, ya, radhiyallahu anhu. Qaimul laili wa shaimun nahari illam yahfaz lisanahu aflasa yaumal qiyamah. Ya. Kata Umar ibni Abdul Aziz, orang yang qiyamul lail, orang yang puasa pada waktu siang, qiyamul lail, masya-Allah, dan kemudian dia puasa di siang hari. Kalau dia tidak jaga lidahnya, maka dia jadi orang yang muflis, orang yang bankrupt pada hari kiamat. Karena apa yang dia buat di malam hari itu, Allah, apa yang dia puasakan itu, karena dia mengumpat pahalanya pergi kepada orang lain, maka jadilah dia orang yang muflis. Ini kata Umar bin Aziz. Tentu dia diambil daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya. Tentu sekalian, seorang alim lagi. Ya, Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu, sahabat yang banyak ilmunya. Siapa namanya? Abdullah ibni Mas'ud, ibni Ummi Abdin. Abdullah ibni Mas'ud. Mas'ud seorang yang sangat mahir di antara sahabat, dia membaca Al-Quran. Tajuknya katanya, amsik alaika lisanak, jaga lidahmu. Ya, apa dia kata? Walladzi la ilaha ghairuhu ma'alal ardi syai'un ahwaja ila tulis sijini min lisan. Katanya, demi Allah yang tidak ada Tuhan selainnya. Dia bersumpah, wallahi katanya, ya, dengan nama Allah yang tidak ada Tuhan selainnya, tidak ada di permukaan bumi ini sesuatu yang sangat perlu untuk kita penjarakan dia, ya, daripada lidah. Ya, penjarakan lidahmu. Oh, masya Allah. Ya, daripada perkara-perkara yang tidak baik, terutama daripada mengumpat tadi. Kalau tidak, habis semua pahala qiyamul lail dengan puasa di siang hari itu. Ya. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bahaya lidah ini. Ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksaru khotaya bani Adam, aksaru khotaya ibni Adam fi lisanihi. Ya, dia katakan kebanyakan kejahatan anak Adam adalah pada lidahnya. Yang paling banyak kita dapat dosa daripada lidah kita. Tuan-tuan puan sekalian. Sebab itu sebelum kita bercakap, kita pikirkan dulu. Kalau baik teruskan, kalau tidak lebih baik kita diam. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, maka hendaklah dia bercakap baik atau diam saja. Boleh tuan-tuan sekalian? Kita pikirkan, ini baik saya cakap. Kalau tidak baik, ini mengumpat, tidak baik saya diam sajalah. Daripada diam, lebih baik kita berzikir. Boleh baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kita baca sama. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boleh itu, atau baca salawat dan yang lain-lain. Ya, tapi karena kalau kita nak bercakap dengan tidak baik, maka kita kalau teruskan kita merugi. Tapi kalau kita diam, ya, rugi pun tidak, untung pun tidak. Tapi kalau kita tukarkan dengan zikir, dapat untung. Allah, tuan-tuan puan sekalian, cantik sekali apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan Abu Bakar pernah dia ambil batu, dia masukkan dalam mulutnya sampai begitu. Apabila dia nak bercakap itu, dia tidak boleh bercakap kerana ada batu dekat mulutnya. Dia fikirkan dulu,
Kalau yang baik dia keluarkan batu itu baru dia bercakap. Kalau tidak dia tak bercakap. Itu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Oleh tuan-tuan sekalian, ya jangan dibiarkan apa yang dalam hati kita itu ya kita lepaskan. Ya barakallahu fi. Karena ya yang paling banyak membinasakan manusia itu adalah karena lidahnya. Tapi jangan lupa dengan lidah itu juga kita dapat pahala. Tengok. Ya, orang yang hendak memeluk agama Islam, salah satu daripadanya dia mengucap dua kalimah syahadat. Kita baca sama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Dengan lidahnya, Masya Allah, dia boleh masuk surga. Tapi jangan lupa, ya kalau dengan lidahnya dia buat perkara-perkara yang tidak diridhai Tuhan, dia hantam Al-Quran, dia hantam hadis-hadis Nabi, ya tuan-tuan puan sekalian, dan dia kutuk, ya, dan dia buat macam-macam, tuan-tuan puan sekalian, ya boleh dia masuk neraka. Karena dengan berbuat dengan lidah, ya dengan syirik juga adalah dengan lidah, dia boleh masuk dalam api neraka. Kalau begitu jaga lidah. Katanya setiap pagi itu anggota kita semua adalah maris Nabi sallallahu alaihi wasallam, asbah ibnu Adam fa innal a'dha'a kullaha tukaffirul lisan fataqulu ittaqillaha fina fa inna ma nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in awajadta yang wajadna. Sahih Tirmizi. Dan tuan-tuan sekalian, hadis diriwayatkan Imam Tirmizi. Katanya setiap pagi-pagi, ini pagi-pagi ini, semua anggota badan kita ya mereka bercakap kepada lidah. Ya, karena kita tak dengar saja. Lidah itu bercakap kata engkau takut kepada Allah pada kami. Anggota-anggota itu bercakap kepada lidah. Ya, sebenarnya kami ini mengikut engkau. Kalau engkau istiqam lurus, maka kami jadi lurus. Dan kalau engkau bengkok, maka kami semua bengkok. Lidah, tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Karena lidah ini dia terjemahanul qalbi, penterjemah kepada hati. Ya, tengok, ya. Apabila kita cakap dari situ kita sebutkan apa yang dalam hati kita. Ini hebatnya. Sama ada yang baik ataupun yang tidak baik. Barakallahu fiik. Lidah ini boleh jadi baik dan lidah ini boleh jadi buruk. Allah, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fiikum. Dan Allah ya rahmatnya dibagi kita lidah. Kalau tidak ada lidah, kita bagaimana menyebutkan apa dalam hati? Tapi dengan lidah itu maka boleh sebutkan apa yang ada di dalam hati. Ya, barakallahu fikum. Tuan-tuan pas sekalian, ya kenapa kita susah sangat qiyamul lail? Ya. Ya, tuan-tuan pas sekalian, ada soalan itu. Katanya saya susah qiyamul lail. Semua boleh saya buat, tapi kalau hendak qiyamul lail itu sangat susah sekali. Kenapa? Ya, tuan-tuan puan sekalian, ini perkataan ulama. Limadza la nastati'u qiyamal lail? Kenapa kita tidak sanggup untuk qiyamul lail? Sedangkan sekurang-kurangnya 2 rakaat saja dan berapa menit saja, tuan-tuan, tapi sangat susah. Sangat susah. Barakallahu fiik. Ya, Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah, seorang alim besar, kam min aklatin ya mana'at qiyamal lailatin. Wa kam min nazratin ya harramat qira'atas surah. Ya. Dia kata seorang alim yang bernama Sulaiman Ad-Darani rahmatullahi taala. Ini perkataan ulama. Katanya banyak itu daripada makanan yang menegakkan seorang itu daripada qiyamul lail. Rupanya tuan-tuan sekalian, kalau susah qiyamul lail, tengok apa yang kita makan. Pastikan yang kita makan itu yang betul-betul halal. Ya. Tuan-tuan puan sekalian. Dan kemudian katanya banyak itu pandangan yang menegahkan seorang itu baca surah daripada Al-Quran. Karena mata dipakaikan kepada yang haram, tengok yang haram-haram, maka susah nak baca Al-Quran. Ini betul tuan-tuan puan sekalian, tengok ya. Masya Allah. Betul yang disebutkan oleh orang alim ini. Karena sebenarnya dia ambil istimbat, dia ambil daripada hadis-hadis Rasulullah SAW. Seorang murid bertanya kepada syekhnya, kepada gurunya. Katanya, kenapa aku susah itu nak qiyamul lail? Kata orang alim ini, tengok apa yang kau buat di siang hari. Ya, ada kaitannya dengan malam. Jadi, kalau nampaknya malas sangat qiyamul lail itu, barangkali ada sesuatu yang kamu buat di siang hari. Terutama daripada makanan. Boleh tuan-tuan sekalian? Jadi bagaimana? Penyelesaiannya, ya istighfar banyak-banyak. Istighfar banyak-banyak. Jangan istighfar baca saja, tapi betul-betul bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, ya Rabbi.
Baik, tuan-tuan dan sekalian, satu orang alim pula yang bernama Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi taala. Idza lam taqdir ala qiyamil laili wa siyamin nahar fa'lam annaka mahrumun qabalatka khati'atu. Allah. Dia kata kalau engkau tidak sanggup untuk qiyamul lail, tak sanggup qiyamul lail. Allah. Kemudian ya, silakan 2 rakaat saja sekurang-kurangnya kan. Dia tak sanggup qiyamul lail dan tak sanggup pula puasa di siang hari. Isnin Khamis saja. Kalau tak boleh Isnin Khamis 3 hari saja. 3 hari saja setiap 1 bulan. Seolah-olah puasa 1 bulan. Allah. Kalau Nabi Daud selang-selang 1 hari, 15 hari dia puasa. Oh Masya Allah. Kalau ini tak boleh dibuat katanya, ketahuilah sesungguhnya engkau ya ditegahkan itu karena kesalahan. Sebab itu istighfar banyak-banyak. Boleh tuan-tuan sekalian? Nabi istighfar dia berapa setiap hari? 70 kali. Dan satu riwayat ya berapa? 100 kali. Antara 70 dengan kita perbanyaklah tuan-tuan sekalian istighfar banyak-banyak. Ya, saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan puan-puan sekalian, kita perbanyakkan istighfar. Jangan baca saja tapi juga dengan menghayatinya ya, menyesal ya, berhenti daripada buat maksiat, kemudian ya berhenti ya, kemudian menyesal, berhenti dan berazam tidak buat lagi. Kemudian ya, kalau ada hubungan dengan manusia minta maaf, minta halal. Hai tuan-tuan kasihan ya. Ya, ini sabda Rasulullah sallallahu hadis pula. Tajuknya al-mar'atus salihah. Ya, istri perempuan yang salihah. Allah. Sabda Nabi sallallahu ad-dunya mata' wa laysa min mata'id dunya syai'un afdalu minal mar'atis salihah. Dia kata dunia ini kesenangan yang sedikit. Ad-dunya mata' ma yutamatta'u qalilan summa yazul. Senang tapi sebentar saja. Tidakkah begitu tuan-tuan sekalian? Kalau orang jutawan, ya sekejap saja. Ya, tuan-tuan sekalian, berapa tahun? 60 atau antara 60 dengan 70 tahun saja. Ya, dan sebaik-baik daripada kesenangan dunia adalah tidak lebih afdal daripada isteri yang salihah, perempuan yang salihah. Allah. Kita minta isteri-isteri kita itu jadilah orang yang salihah. Barakallahu fikum ya, isteri yang salihah. Apa itu isteri yang saleh? Orang alim ini dia berkata, tuan-tuan pas hadis riwayat Ibnu Majah ini, al-mar'atu salihah fakhrun li abiha. Kalau ada seorang perempuan yang salihah itu kebanggaan kepada bapaknya. Allah. Anak siapa ini? Oh, anak siatu. Oh, anak siatu. Tuan-tuan puas sekali. Izun li akhiha. Ya, dia adalah ketinggian, kehormatan kepada saudara-saudaranya. Barakallahu fiik. Adik-beradik kita dari lelaki kita sangat mulia disebabkan ada adik perempuan kita yang ya salihah. Kanzun li zaujiha, itu harta berharga bagi suaminya, wa zukhrun libniha, dan juga kemuliaan kepada anak-anaknya. Boleh tuan-tuan sekalian, saya ulang balik. Seorang alim berkata, ya. Seorang perempuan yang saleh itu adalah ketinggian bagi abinya, kebanggaan bagi bapaknya. Masya Allah, dia mempunyai anak yang salehah. Izun li akhiha, dan ketinggian atau kehormatan kepada adik-beradiknya, dan juga harta berharga kepada suaminya, dan juga ketinggian kepada anak-anaknya. Masya Allah, semua orang gembira apabila ada isteri yang saleh. Dan sabda Nabi SAW, kita dah baca tadi, dunia ini kesenangan tidak lama. Dan sebaik-baik daripada kesenangan dunia ini, tidak ada yang lebih afdal daripada perempuan yang salihah. Ya, boleh tuan-tuan sekalian, ya, menjadikan isteri yang salihah ini sebenarnya ada kaitannya dengan suami. Ya, biasanya suami kita suka isteri kita salihah, tapi kita tidak jadi salih, bagaimana? Itu tidak boleh tuan-tuan sekalian. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa.
Sabda Nabi SAW, sebaik-baik kamu ialah sebaik-baik kamu kepada keluarganya. Tuan-tuan pasal kita semua orang baik-baik. Tapi betulkah kita orang baik-baik? Tengok kepada keluarga kita. Ya. Kalau kita baik dengan keluarga kita, sebenarnya kita baik. Kalau tidak, bukan kita orang baik. Sabda Nabi SAW, sebaik-baik kamu ialah yang paling baik dengan keluarganya. Dan aku sebaik-baik di antara kamu dengan keluargaku. Kalau begitu nak contoh keluarga yang baik, contoh keluarga Rasulullah SAW. Sempurna iman itu yang paling baik akhlak. Kalau begitu, dan akhlak itu biarlah dimulakan dengan keluarga. Ya, khiyarukum li nisaihim. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kita dah baca beberapa apa tadi. Ya, untuk qiyamul lail tuan-tuan puan sekalian yang paling senang baca apa? Dua ayat daripada akhir suratul Baqarah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dah baca tadi tuan-tuan puan sekalian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a, siapa yang membaca, man ata firasyahu, mana tadi hadisnya tu, orang yang mendatangi tempat tidurnya dan dia baca dua ayat daripada suratul Baqarah, seolah Allah kapatahu, Allah selamatkan dia dari perkara yang tidak baik, yang gangguan, dan juga seolah-olah dia qiyamul lail. Sekiranya kalau tidak qiyamul lail pun dia dapat pahala qiyamul lail. Akhir suratul Baqarah. Sekali lagi kita baca untuk terakhir, tuan-tuan puan sekalian, kita baca sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin mir rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Amin. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian kita boleh amalkan terutama qiyamul lail tadi. Kalau tidak boleh pun qiyamul lail, sekurang-kurangnya baca ayat yang tadi. Kalau itu pun tak boleh, sekurang-kurangnya berniat. Kalau tak berniat pun tak boleh, tak tahulah. Barakallahu fikum. InsyaAllah kita amalkan, kita dalam waktu tidur itu kita berniat, kita berazam, insyaAllah kita akan bangun nanti untuk solat sekurang-kurangnya 2 rakaat. Kalau tak bangun pun Allah bagi sedekah kepada kita. Masya-Allah, bukan senang nak dapat sedekah daripada Tuhan. Kita tak buat apa-apa tapi dapat pahala. Barakallahu. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana zalam. Kita baca sama doa Nabi Adam alaihissalam dengan Hawa, dan sebenarnya diajarkan Tuhan kepada mereka. Fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alaihi. Kita baca sama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita semua ada masalah. Jangan lupa, orang yang ada masalah
ya baca tasbih atau doa Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Doa yang sangat disukai Nabi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fika, jazakallahu khairan.